Mi tuang video hei kadai swna tuna nunc le gaanv nunc khang e. Nganv akhat ruina tuna khang roasty mei tuang kaba hei mpeyna interesting sw e. Nang roast tiguangmei tei laalou kan tha or nang tiilou kan tha. Number 2 khou ruina wedding puinei ramhmei ki tei nowsuan puinei hei munpuang rana sinsw bammei hei tabui kaba cho. Interesting sw e. Kumna tabui munpuang kazat sinsw nina cho, munpuang hei kazat mpeyna nai e. Pangpang sinsw nuh mak ge, mei zat sinsw nuh e, mei zat sinsw nuh mak ge twmei ni nai e. Mpeyna danger ni sw khang e ning e. Nganv akhat ruina nang khang roast or munpuang tiguangmei tuang meaning kiu thu nang ta propose sw guangpui tuang the. Tiki munpuang hei tabui sw twna propose swpui ganv khou sinsw tuang cho or wedding swpui ganv khou sinsw tuang cho twmei tei khou hei minna kathai kei khou mpeyna interesting ni sw e. Reproduction lam khou sapui ganv khou hei thingbang samei thu plants hei kazat kanei nai. Number 1 khou thu bisexual plant, number 2 khou thu unisexual plant. Number 1 khou zauclei nimei ruina bisexual plant hei zauclei khou. Bisexual plant, bi samei thu kanei sapui tuang the. Mi tuang thingbang khou hei munpuang akhatna khou hei nganvmei tuang part, ntumei tuang part hei kanei hei nai kariu bam e. Nai kariuna munpuang akhatna khou ruina kakikta cha pat tuang e. Samei kiu thu kathu kasiamh pat tuang e, kathu kasiamhna linglouna kabangc thau dat. Kumna munpuang akhatna khou ruina kakik kata hei cha pat tuang e. Kalam thu munpuang akhatna khou hei nganvmei tuang part, ntumei tuang part kanei hei nai kariu bam e. Daihmaimei tuang part mazai khou nai bammei ti hei ntumei tuang part the, kating kating khou nai bammei kanei kathumh ti hei nganvmei tuang part the. Tiki thu munsei khou thu aniu thaylou nimei ruina separate separate swna nai e. Munsei akhat khou hei nganvmei part separate sw nai e. Munsei akhat ntumei khou hei ntumei tuang part separate swna nai e. Kumna na kasiamh nimei ramhmei ki tei kakikta cha nimei hei nganvmei re, ntumei re kariu pui ganv khou ruina. Tiki munpuang khou thu pura bai de, kalam thu munpuang akhatna khou hei ntumei tuang part, nganvmei tuang part hei nai kariu bam e. Heikumna kakikta cha pat nimei ni munpuang akhatna khou ruina cha pat tuang de. Kumna munpuang kanei kage mak ge, mansei kumna mansei kanei kage naimei kumna. Heikumna nganv ruina tuna khang roast tiguangmei tuang kaba kiu thu munpuang akhatna khou hei ntumei tuang part, nganvmei tuang part nai kariuna pumh akhatna swna bammei kumna anei ni pumh akhatna swna bam nuh tha twna sa tuang e. Number 1. Number 2 ruina munpuang akhatna khou hei kakik kata cha gayna cha pat lana bammei kumna anei ni pumh akhatna swna kakik kata cha lana kaikhunc duanna bam nuh tha samei tuang meaning e. Heikumna tuna ruina munpuang ti hei laalou e tui tei nuh the tuang the, laa mak ge tei nuh mak e tuang the. Munpuang khou ruina kakik kata cha patmei tuang process detail swna keizauh khou kabangbi khou ruina luai phau mpeyna interesting sw e. Angak tuang e interesting sw langna. Ataw zauc keizauh khou kahow khou ruina number 1 khou thu daihmaimei tuang part ti hei ntumei tuang part the. Heikumna munsei nunc khou sapui ganv khou thu mi ti hei vagina twna tu bammei ti hei compare swpui ganv khou hei nthiammaimei nunc guay ti hei nganvmei tuang part the. Heikumna English khou penis twna sa bammei tei the. Mansei nunc ta compare sw e tei. Heikumna mazai twn nai bammei tuang daihmei tuang part kabangc rui kaipui ganv khou katinna daihmaimei tuang part hei ke bammei ti hei tabui cho twpui ganv khou hei, hei ti hei na khou kum diam the. Munpuang khou sa tei ovary the. Kalung chui thu nai bammei ti hei tabui cho twpui ganv khou hei mi ti hei womb the. Womb the pura na khou kum dim the. Mi ovule lungc khou hei egg nai, egg, ovum twna sa e. Mansei nunc khou sapui ganv khou hei ntumei khou hei mi hei ovary khou nai. Mansei nunc ta ni, mansei ta ni egg sa de, ovule sa de. Hei hei ntumei tuang part the. Heikumna thiamhai bammei tuang part hei gaymei tuang part the. Mansei nunc khou sa tei penis tw bammei ta. Mi katuan twn khou tei hei tabui cho kathu kathu kaniat kaniatna, tabui buay cho kazat kazat pollen grain twna sa e. Mi bam khou tei hei tei sex cell the. Mi ti hei sex cell the. Mansei nunc khou sa pui ganv khou hei pollen grain ta sperm twna ni thayna e. Hei munpuang le compare sw pui ganv khou hei, kummei tui tei tabui thiak khou hei kathu hei cha pat tuang cho twmei ta keylou khou, first khou thu hei kaniw hei kathu hei cha pat khang hei sexual activity kage naina, sexual activity hei sw khang ruina thow kage nai bo. Kaniw rana kumna pat tuang dai no kum mak ge. First khou thu hei, first khou thu kaniw hei attraction sw puni, tabui ruina sw tuang. Munpuang karun how gaymei, puang heng puang beng bengmei, hei ti hei tabui kaw bo, petals hei. Mi tw ruina khouringh tei luaizinna ta, ramei tei insect azuh tei attract sw puni. Kumna kaniw guang na ngaymei tuang pat khou tei kaniw hei towlou puni. Towlou pui ganv khou hei kaniw tow tana na by accident, by chance, kumna ntumei tuang pat khou tei pollen grain, mansei khou sa tei sperm ta bammei tei hei, mi tei kahilou pui ganv khou tei ntumei tuang pat daihmei bam khou tei hei keylou puni the. Keylou pui ganv khou tei mi tuang kaphou kai key ka the, ku kabangc thu, kabangc thu key pui ganv khou hei, kabangc chui thu ovule khou tei khara do ai sa kamei tuang kum egg nai e, ramei tei ovum twna nai e samei tei hei. Mi tei re, mi taw keymei pollen grain tei re kanei hei kariu punina, mi kariulou pui ganv khou tei hei tabui sw pun tha, kaniw hei kathu hei cha pat how pun the zang zangna. Mi sw bammei tei tabui kaw bo, sexual activity. Mansei khou thu tabui sw bo, sexual activity khou hei ntumei tuang separate payna kage nai, ngaymei tuang kage nai. Tiki thu mi munpuang khou thu sexual activity khou hei kage tabui kage nai bo twpui ganv khou hei khuay kage nai e, luaizinna kage nai e, puan kage nai e, ramei tei insect azuh kage nai e. Kaniw kazauh makna sexual activity hei sw nuh mak ge. Kumna kathay ni khat sina thay ni tu hamh mak ge. Heikumna ataw thu fertilize sw ka the, taw thu kathu katinna cha how pat ka the, kalam thu pollen grain tei re, egg samei thu ovum tei re kanei kariu kan thena. Heikumna taw thu kathay thei bam the, kathay thei bam the. Heikumna ovary twna ta bammei tuang part ti hei, mi ti hei tabui cho, womb the, nakhou ta bammei tei the, nakhou kazat kanei nai, endometrium le myometrium twna kaw e. Munpuang khou tei ovary twna sa puni e. Mansei khou sa tei myometrium. Kumna kalukmei chuimei tuang part tei ovule the, ovule the. Kumna kapangmei ti hei ovary e. Kumna kathay dai pat pui ganv khou hei aniw tuna bammei ti hei tabui cho, ovary e. Ovule twna tw ruina kathu gi, kathu siangmei the, ovule twna ta bammei ti hei. Kumna ataw thu kathay pat the, aniw hei tu the, aniw tu bammei tei tabui cho, ovary. Kaling thu mi hei tingthay tuang nakhou twna ni sa nuh de. Tiki thu mi khou hei interesting sw dai swmei akhat nai. Interesting sw hakmei akhat kiu thu, thingbang hei akhat hei thau the, kapuang charin nim puang de, mi tuang bisexual flower thingbang khou hei, bisexual tuang thingbang khou hei. Tiki thu mi thingbang hei kailung khou thau the. Kumna ram sw thing kaklou the, mi thingbang ti hei khouringh hun mak khang, khouringh khou ran hun mak, puan ni riu mak, luizin ni hun mak twpui ganv khou hei mi thingbang tei kathay thay puni da, khat thay ni tu hamh mak ge. Kalam thu sexual activity hei khat sina pat nuh mak ge. Khouringh mak ge tei sexual activity pat nuh mak ge. Kalam thu pollen grain hei khou hei stigma khou ta kulou ni tuang, ntumei tuang pat khou tei. Katuang kulou namei mansei ganv khat sina mak khe ta, ta thu kumpui zaeng khou ruina kathay sup thay thay ni tu hamh mak ge. Sexual activity ni khat sina pat ni tu hamh e. Kapuangna punglouna taanv kani de kaguayna. Taw aniw thay the, khouringh khou ra important swmei hei, luizin ni important swmei hei, khuay important swmei hei, taw thu charin ni important sw e. Heikum tina re, luizinna kapliu, Wildlife Protection Act twna naina ta bammei tei hei khang e kadai swna. Kadai sw bam nuh e, kadai sw bam nuh e. Kumna akhat tu ruina interesting swmei akhat thu, khouringh khou ra, asan akhat ruina, tingthay thu akhat tulou pui ganv khou ruina tulou pun the, kumna kamei thu, kandih khat thu kilometer lu chui ta dei the, kum tatna, kabam kai khou kamei hei number 2 swlou puni, number 2 swlouna kathu hei thau dat puni. Kum ta thingbang hei, Kabam akhatna khou ruina kabam azuh e spread sw pat punina mei san khou ruina tulou, kabam khat ta number 2 swlou, kum ta kathau, kathu thau. Hei kum twmei thu thingbang hei spread sw khang khouringh khou ra hei important mpeyna sw na. Luizinna ni, luizinna hei kathu hei charou pun the, turou pun the, luak kairou pun the, kabam khat tu number 2 swlou puni the, ejection swlou pui ganv khou hei mei bam u tu kabang hei thau dat puni the. Hei kum tina de, luizinna kap liu, khouringh swluai riu bammei hei mei khang e kadai swna. Baih baihmei lam ni pey nai de, hei na lam mak ge kaling sa ta. Ai samei thu mei ni akhat re. Atau thu conclusion keilou khou, nganv ruina twna khou munpuang tina propose swmei kabak kiu thu, munpuang akhatna khou hei ntumei tuang part, nganvmei tuang part nai kariuna bam kumna anei ni pum akhatna swna bam nuh tha twna tii tuang the. Number 1, number 2 ruina munpuang akhatna khou ruina kakik kakta chapat kumna anei ni chapatna family kasiamhna bam nuh tha pui tuang kaba bam nuh e. Kum tina re, wedding khou hei munpuang hei important swdai swna laa bammei hei mi hei kaba nai tina re. Meaning gay hakmei nai tina re. Kumna interesting sw liangmei thu, kaladau thu proposal sw tuang ding e, atau ruina break up swlou kho twmei tuang sign hei tabui cho twpui ganv khou hei, kaladau aniu samei thu bisexual tuang flower tuang lam sa tuang e. Bisexual tuang flower tii e tui tei propose sw the. Tiki thu atau ruina unisexual flower, unisexual flower samei thu munpuang akhat khou hei gaanvmei langna, rammei tei munpuang akhat khou hei ntumei langna naimei ta nai kariu bam mak tuang. Kaladau thu munpuang akhat khou hei ntumei gaanvmei nai kariu bam tuang. Atau unisexual flower khou thu munpuang akhat khou hei gaanvmei tei gaanvmei langna, ntumei tei ntumei langna nai bammei tei, mi tu munpuang tii e tui tei break up swlou kho twmei tuang kaba the. Papaya puang, pumpkin puang, mupuang, mi tuang puang tii e tui tei break up swlou kho twmei tuang kaba e. Single swna bam kan the twmei tuang meaning e. Tabui sw tina cho twpui ganv khou hei, pumpkin puang khou hei kabang akhat khou hei, kabang akhat khou hei tabui nai bo twpui ganv khou hei, kapuang gaanvmei tuang puang puang puni, ntumei tuang puang puang puni. Munpuang akhat khou hei nganvmei tuang part, ntumei tuang part, kaladau thu nai kariu bam ding cho, khou thu kum mak ge. Nganvmei tui tei nganvmei langna, munpuang akhat khou hei ntumei tui tei ntumei langna, heikum dina re. Heikumna sexual activity sw khang hei thow kage nai bo, khuay kage nai e, puan kage nai e, khouringh azuh kage nai e, luizinna kage nai e. Kaniw hei bam mak e tui tei kathai hei sup thai thai ni tu hamh mak ge. Mi tuang munpuang zat unisexual tuang flower puang hei kathai thai khang ryanra chui puni e. Kalam thu kaniw thu akhat akhat swna bai bai swna nai timei thu. Heikum tina re, khouringh khou ra sw rai rio ta bammei tei ni, luizinna nai bam khou tu, tabui sw bam khou tu, ecological balance ta bammei ta khuay mak ding e tei thu, luizinna bam mak ding e tei thu, pumpkin bang hei thai ni thu hamh mak na si, sup thai thai ni thu hamh mak ge. Heikumna khat ruina papaya bang hei, papaya bang khou thu akum da bo twpui ganv khou hei hua tapi bang ta bammei ta, thingbang akhat khou hei kapuang hei gaymei tuang langna separate, kapuang puang bammei ching ching puang bammei guay tei hei gaymei tuang puang langna, rammei ki tei thingbang akhat khou hei puang bammei guay hei ntumei tuang puang langna separate separate, mansei kumna, mansei ni ntumei tuang separate bai, gaymei tuang separate bai tw bam kumna papaya bang khen thingbang akhat khou hei gaymei tuang langna, thingbang akhat khou hei ntumei tuang langna. Kumna papaya bang hei sexual activity sw khang khou hei khra tu sa kumna luizinna khouringh azuh kage nai dat san the. Kumna papaya bang hei, papaya bang makpui bam khou, mi tuang area akhat hei, daihmei area khat khou hei papaya bang akhatna lingloupui ganv khou hei kathai hei sup thai thai ni thu hamh mak ge. Ntumei bang bam nuh e, gaymei tuang bang bam nuh e. Kalam thu kakui kaduih nai ni tuang si. Kakui kaduih hei linglou ni tuang. Kakui kaduih linglou mak ge tui tei kathai thai ni thu hamh mak ge. Kakui kaduih hei asa lingkam nina, mei ni nai lingkam lang nuh mak ge. Kilometer akhat dugay kampui ganv khou hei kathai khat sina thai mak bam nuh e. Tiki thu khuay ruina, luizinna ruina sangay nangna, puan ruina sangay nangna, khou hei pollen grain tei gangtow ru e tui tei thai bam nuh e. Kum mak tei sup thai thai ni thu hamh mak ge. Heikumhmei zaeng khou ruina papaya bang thu aniw hei ganvsaekc nai akhatna linglou nuh mak ge. Gaymei bang bam khou do, ntumei bang bam khou do, akhatna linglou nuh mak ge. Akhatna linglou e tui tei sexual activity hei sw nuh ni tu hamh mak ge. Kadaeng khou khat linglou dat pui tei, heikumpui ganv khou ruina sexual activity hei pat tuang e, papaya bang khou hei. Heikumna kakik kata cha tuang e. Heikumna aniu thay nimei ruina, thing bang akhat hei, papaya bang akhat hei, kapuang sina puang bampui ganv khou hei mi hei gamei puang bam nuh e, ntumei puang bam nuh e. Aniu thay nimei ruina, kummei puang tii pui e tu tei break up swlou khou twmei tuang kabai. Ataw thu aniu thay the, munpuang hei wedding khou, nowsuan khou, ramhmei ki tei, relationship lam khou munpuang hei kaganv kathuicna kazauh bammei hei ataw thay the. Munpuang tuang meaning, munpuang tuang kaba hei thukmei azuh nai tina re. Tiki ai taw sa kei kamei ti hei rose tiimei tuang kaba, wedding khou sinswmei tuang kaba hei, mi hei 100% tu chumhmei tuang ni, Google khou thu mak e. Kumna kandihmei guay internationally accept swlou the tuang ni mak e. Tiki thu mi tuang mi hei atuang idea e, ai sa khuailoumei nai bampui tei kuaklou o, Ravguangc rui ni kuaklou kandiu. Thank you.